Um, I guarantee to you, you all going to be very tired of me today. Ég get ábyrgst það að þið eftir að vera mjög þreytt á mér í dag. So if you are tired, don't tell me. Svo ef þið eru þreytt, ekki segja mér frá því. Just pretend you are. Þykist þið bara að þetta sé allt í lagi. Now, when I introduced myself last time, Þegar ég kynnti sjálfa mig hérna síðast, I said that I like to smile and have fun. þá sagði ég að ég vildi gjarnan brosa og hafa það skemmtilegt. But I think today it's necessary to bring a different type of sermon. En ég held að í dag þá vil ég hafa aðeins öðruvísi gerð af ræðu. So instead of smiling, Svo í stað þess að brosa, you might cry. þá getur verið að við grátum. We don't know. Ég veit það ekki. So, but before we go to the sermon, shall we have a word of prayer? En áður við höldum lengra eigum við að biðja saman. Dear Father in heaven, Kærleiksríki Faðir á himnum, thank you for the opportunity to be here þakka þér fyrir tækifæri til að vera hér among friends and family. meðal vina og fjölskyldu. May your word be spread among everyone. Megi orð þitt dreifast til allra. That's what you ask in your name, Jesus Christ. Amen. Þess biðjum við í þínu nafni, Jesú Krists. Amen. So my sermon today, it's going to be a very personal sermon. Ræða mín í dag verður mjög persónuleg. Sometimes it's good to do something different. Stundum gott að gera eitthvað öðruvísi. And it's always good to tell the stories. Og það alltaf gott að segja sögur. So my sermon, it's, as I said, it's going to be a personal sermon. Eins og ég sagði að þá þetta persónuleg frásögn. And it starts like this. Og hún byrjar svona. I can still remember the feeling of the grass underneath my feet. Ég man ennþá eftir tilfinningunni af grasi undir iljum mér. Or also the sand, the warm sand underneath me. Og heitum sandi undir fótunum. Now in Iceland you might have the white amazing water, but in this place there was warm sand. Hér kunnið að hafa á Íslandi hlýtt vatn en hér var það sandurinn. And I remember to run and run. Og ég man eftir því að hafa hlaupið og hlaupið. And I would open my arms. Og ég baðaði út örmunum. And I will feel like I was free. Og mér leið eins og ég verið frjáls. That I could do everything. Ég gæti gert hvað sem I could go everywhere. Ég gæti farið hvert sem And I felt like I was like the king of the world. Mér leið eins og bara konungi heimsins. Now, I started to push my own limits. Ég fór að reyna á þolmörkin hjá sjálfu mér. I started to push my body to the extreme. Ég lét reyna á líkama minn alveg til hins ítrasta. And I started to do a lot of things. Og ég fór að gera alls kyns hluti. Some things that I'm really not proud. Hluti sem ég ekkert stoltur af. And for many years I carry on acting this way. Og árum saman þá hélt ég áfram með þessum hætti. Because I was feeling that I was invisible. Því að mér leið eins og ég verið ósýnilegur. That I had no problems. Eins og ég hefði bara engin vandamál. But one day it started with a small pain in my knee. En dag eitt þá byrjaði þetta með smá verk í öðru hnénu. And then I also started feeling a bit sick all the time. Og svo fór ég að upplifa að ég væri veikur eiginlega alltaf. And then I started to ignore it. It's nothing. En ég bara leit framhjá þessu. Þetta ekkert. Because I thought it was going to be temporary. Því ég hélt þetta væri bara tímabundið. So do you think I stopped my way of living? Haldið ég hafi hætt mínum lífsháttum? I stopped abusing stuff? Hætt að misnota hluti? No. Nei. I actually carry on doing that. Ég hélt áfram að gera þetta. And then after a while, en eftir nokkra stund, I just collapsed in the floor. Þá datt ég hreinlega niður á gólfið. The pain was so intense. Sársaukinn var svo mikill. That I started to shout and scream with the intense of the pain. Og ég byrjaði að hrópa og kalla vegna þessa óbærilega sársauka. And I started to ask for help. Og ég byrjaði að hrópa eða biðja hjálp. One thing I thought it was temporary. Þegar ég hélt að þetta væri bara tímabundið. That was the pain. Verkurinn.
it was actually my friends and family. They all went away. að þá var það að fjölskylda mín, hún fór og yfirgaf mig. And I was left alone, Og ég var einn og yfirgefinn, struggling with pain. kljást við þennan sársauka. I started paying doctors to try to save me. Ég fór að borga læknum fyrir að hjálpa mér og bjarga mér. But the doctors only took all my money and I was left En without money. læknarnir tóku bara frá mér alla peningana mína, svo ég var skilinn eftir tómhentur. And from that moment, for 38 years, En frá þessari stundu í 38 ár, I was very, very poorly, very sick. þá var ég mjög veikur. And I needed help from people to do simple things like having a wash. Og ég þurfti að fá hjálp frá öðru fólki fyrir einföldustu hluti, bara eins og að þvo mér. And I got to a moment that I was feeling so depressed Og ég náði þeim stað að ég var svo þunglindur that I decided, what's the point? að ég hugsaði með mér, hver tilgangurinn með þessu öllu? And I thought about taking my own life. Og ég íhugaði sjálfsvíg. And because I thought there was no point, there is no salvation. Því að ég hugsaði með mér, það er engin tilgangur með þessu, það er engin frelsun frá I could þessu. not bear to carry on living one more day in pain. Ég gat ekki afborið það að lifa einn dag í viðbót með þessum sársauka. And I remember when I was in the peak of my pain, Og ég minnist þess þegar ég bjó við hápunkt sársaukans, someone came to me að þá kom einhver til mín. and he said to me, look, I know a place that you might be able to heal yourself. Og hann sagði, ég veit stað þar sem þú gætir hlotið lækningu. So at first I did not believe this. Og í fyrstu þá trúði ég ekkert á þetta. You see, for 38 years I've been in agony. Sjáðu til í 38 ár þá hef ég búið við þessa skelfingu. And everyone left me. Og allir höfðu yfirgefið mig. I was feeling alone. Ég var einn. And now when I was ready to take my own life, Og nú þegar ég var tilbúin til þess að svipta mig lífi, there's this hope. þá allt í einu kom vonarneisti. So he said to go to that place. Og hann sagði, farðu til þessa staðar. What I did, I actually decided, okay, this is my last chance. Og ég hugsaði mér, ok, þetta er minn síðasti séns. But the problem is that this place was very far. En vandamálið að þetta var langt í burtu. And I constantly needed help to get there. Og ég þurfti stöðuga hjálp til að komast þangað. And I managed to get there. En mér tókst að komast þangað. And this place was actually a curious place. En þetta var skrítið staður. You see, in Jerusalem, there was 5 porches. Sjáðu, í Jerúsalem þá voru 5 hlið. And they told me that sometimes the angel will come and touch the water. Og þeir sögðu mér að stundum kæmi engill sem myndi snerta vatnið. And whoever goes inside of the waters become healed. Og hver sem kæmist ofan í vatnið, hann myndi læknast. And in this place was called Bethesda. Og þessi staður var kallaður Bethesda. So I managed to get to this place. Mér tókst að komast til þessa staðar. But you know, the irony is, En vitið hvað kaldhænin við þetta allt saman er? is that Bethesda, Að Bethesda translated, it's called the house of mercy. þýðir í raun hús náðarinnar. But in reality is nothing more than the house of misery. En í raunveruleikanum er það ekkert annað en staður eða hús ömurleikans. You see, I was laying down in the floor. Sjá, ég lá á gólfinu, I had the pool right in front of me, það laug þarna beint fyrir framan mig, but I have a multitude of sick people wanted to get there. en það var aragrúi veikra einstaklinga sem langaði að komast þangað. And everyone was for themselves. Og allir hugsuðu eigin hag. And I saw to this, at this moment, Og á þessu augnabliki, after what I've been through, eftir allt það sem ég hafði gengið í gegnum, all the struggles and years of suffering, eftir öll þessi ár af erfileikum og baráttu, and seeing the salvation to my healing, a salvation to me, og horfa á þessa frelsun fyrir mig, I could not reach it. þá náði ég ekki til hennar.
So I start thinking, Svo ég fór að hugsa, what is the problem? hvað vandamálið? And I start realizing Og ég that fór að gera mig grein fyrir því, everything that I did when I was younger allt sem ég hafði gert þegar ég var yngri, impacted my older life. sorry, Impacted? já, hafði áhrif á mitt fyrra líf. To every action, Hverri athöfn, there is a consequence. þá fylgdu afleiðingar. And I needed to accept that I was the product of my actions. Og ég þurfti að horfast í augu við það að ég var bara afleiðing af gerðum mínum. In that moment, I started to sing. Og á þeirri stundu þá fór ég að syngja. And I did this prayer to God. Og ég bað þess til Guðs. Can you hear it? Do you want to hear it? Viljið þið heyra það? With
I know that I was it changed my heart. Oh, it changed my heart. So when I finally accepted the consequences of my actions, Svo þegar ég loks sætti mig við afleiðingar gerða minna, I got to the point I said, that's it, this is my life. þá komst ég að þeim tímapunkti að ég hugsaði, ok, þetta bara það, svona líf mitt. But it was when I finally accepted. En það var þegar ég hafði loks sætt mig við þetta. Right behind me I heard a voice. Þá heyrði ég rödd sem kom aftan frá mér. And what this person said to me was amazing. Og það sem þessi einstaklingur sagði við mig var stórkostlegt. I looked back and I saw this man. Ég leit aftur fyrir mig og ég sá þennan mann. And I saw in his eyes he was a very kind man. Og ég sá í augum hans að þetta var mjög góðlegur maður. And he said to me, og hann sagði við mig, do you want to be healed? Viltu læknast? Did I hear it well? Heyrði ég þetta nógu vel? Did I want to be healed? Vildi ég læknast? I lived for 38 years suffering. Ég hafði þjáðst í 38 ár. And now when I finally accept it, og þegar ég loksins hafði sætt mig við það, tekið því, this man said to me, do you want to be healed? Þá sagði þessi maður við mig, vilt þú læknast? And I don't know what came inside my body. Og ég veit ekki hvað kom yfir mig. I had this burning sensation growing inside of it. Það var þessi brennandi tilfinning sem óx innra með mér. And it was hope. Það var von. I knew Ég vissi that this man was being honest. Að þessi maður var heiðarlegur. And I stood up. Og ég stóð upp. And he said to me, grab all your stuff. Hann sagði við mig, taktu dótið þitt and go. Og farðu. And that's what I did. Og ég gerði það. I was so happy because I finally got rid of all this burning in top of me. Og ég var loksins laus við allt þetta sem ég hafði verið þjakaður af. I grabbed my stuff and I run. Ég tók allt dótið mitt saman og ég hljóp. And I didn't even ask his name. Og ég spurði ekki einu sinni hvað hann héti. And when I came to all of you, og þegar ég kom til ykkar allra, some of you even said, but who is this man? Að þá voru sumir ykkar sem spurðu, hver þessi maður? Because surely today is Saturday. Því að það hvíldardagur. And I could not tell you his name. Og ég gat ekki svarað ykkur, ég vissi ekki hvað hann hét. Because I didn't ask. Því ég hafði ekki spurt hann. But now I'm coming back to all of you again. En nú kem ég aftur til ykkar allra. You know, because I saw this man again. Því að ég sá þennan mann aftur. And he said to me, og hann sagði við mig, go and do not sin again. Farðu og syndgaðu ekki framar. And now I'm here to tell you who this person is. Og nú ég hér til að segja ykkur hver þessi maður Do you want to know who he is? Viljið vita hver hann Do you want to know who he is? Viljið vita hver hann Do you want to know? Viljið vita það? His name is Jesus. Hann heitir Jesús. Amen. Amen.